يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Вай дӀадахача пӀаьраска дийнахьа, дийца ма, ер ШаӀбан бутт укхун дозал дийцадар вай, укх бетта чухь дукха марха кхабар суннат хилар, дукхагӀа болча бутт ер кхабар суннат хилар, цун бахьан Элчано, صلى الله عليه وسلم, цунгахь долаш дола хьикмат, цу ШаӀбан бетта лакха волча Дала Ӏа шера яь йолча Ӏамал гучайоаккхаш болаш бутт ба из. Цуношка шоай Ӏамал гучайоаккхача марха долаш, из гучаяккхар де сона, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха АллахӀа саго еш йола Ӏамал гучаяккхар кхаь даькъа да аьлар вай укх дунен чухь. Волча хана, хӀара дийнахьа Ӏуйра ламаза, малхбуза ламаза яь йолча Ӏамал АллахӀа цунна гучайоаккхаш, из кӀира оршот дийнахьа, ераш дийнахьа, понедельник, четверг, лакха волча Дала гучайоаккхаш. ТӀаккха эхира шера цо мел яь йолча Ӏамал, из ШаӀбан бетта лакха волча Дала гучайоаккхаш цо яь йолча Ӏамал. ТӀаккха АллахӀа ше яь йолча Ӏамал, цун тептараш, цо яь йолча Ӏамал дӀаяьй долча тептараш цунна гучадоахача хана, цу тептара цӀена Ӏамал хилар. ХӀана аьлча саго дунен чу вахача хана къа а ду, во дош оал, во хӀама оал, харцахьа дӀа а хьож, къинош дукха да, тӀаккха вай из хьаметта, вай из представить даьчул тӀехьагӀа сага эхь хетаргдолаш хӀама хул лакха волча Дала Ӏа яь йолча Ӏамал гучаяьккхача тӀехьа. Цудухьа хьай Ӏамал из цӀенагӀа яр, дикагӀа яр, АллахӀ раьза волча Ӏамал АллахӀа гучайоаккхаргйолаш саго къахьега деза. ТӀаккха эггара чӀоагӀа долаш дола бахьан малагӀа да, лакха волча Дала хӀанз Ӏа даь долаш долча къинойх, Ӏа даь долаш долча воча хӀамах хьона гешт дар, Ӏа тоба дар да, цӀена Ӏа тоба дар. ТӀаккха Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «التوبة تجب ما قبلها». ХӀана аьлча саго де дезаш тайпара тоба даьча тӀехьа цул хьалха мел хинна долаш дола хӀама дӀадоаккх цо. Да, дӀадоаккх цо, лакха волча Дала гешт ду хьона, къахетам ба хьона. Цо даь долаш дола къа, из дӀадоаккх даь долаш дола тобаца. ТӀаккха цул тӀехьа цӀена Ӏамал хьаяьчул тӀехьа, хӀана аьлча саг тӀехьара яр я цун лоархӀаш йола Ӏамал. ХӀана аьлча тӀехьара цун хинна йолча Ӏамал, цунца хургба цун хургболаш бола бекхам а, цунца, цу тӀехьа хургья цун, хургда цун валар а. ХӀана аьлча Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «إنما الأعمال بالخواتيم». Шун Ӏамал тӀехьара Ӏамалга хьежжа хургда шоана, йоах. ЛоархӀаш йолча Ӏамал, теркалъеш йола Ӏамал, Ӏа тӀехьара яь йолча Ӏамал я хьона, йоах. ХӀана аьлча саго къинош даь, во Ӏамал яь, из дӀаводаш тӀехьара Ӏамал цун дика хинначул тӀехьагӀа, саго тоба дар, из дехкевалар цун хилар да из. ХӀана аьлча из во хӀама дӀа а даьккха. Цудухьа тӀехьара Ӏамал цун дика хинначул тӀехьа, иншааллахӀ, цу тӀехьа лакха волча Дала бекхам бергба цун, тӀехьара Ӏамалга хьежжа бекхам бергба цун. Нагахьа санна цун Ӏамал во хинна яле, венна дӀаваллалца, из цу Ӏамалга хьежжа бекхам бергба цун. Дика Ӏамал хинна, тӀехьара Ӏамал нагахьа санна цун во хинна яле, цу во хӀамаца лоацаргва из, цу тӀехьара цо хьадаь долча хӀамаца. Цудухьа саг лакха волча Дала ший Ӏамал гучайоаккхаш хилча, из цӀена хилар, дика хилар, АллахӀа езаш йола Ӏамал хилар дог даха деза цо. Из дӀадаьннача тӀехьа юххера эггара тӀехьара цунна гучайоаккхаргйолаш Ӏамал малагӀа я, цунна хьабӀаргагойтаргйолаш Ӏамал, ше яь йолаш Ӏамал хьабӀаргагойтаргья цунна. Гучайоаккхаргйолаш Ӏамал я лакха волча Дала тӀехьара къематдийнахьа. Лакха волча Дала йоах Къуръан тӀа: «وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا». «وكل نفس ألزمناها طائره في عنقه». ХӀара сага цун Ӏамал цун фоартахьа хьоарчай оаха. ХӀана аьлча цо хьаяь йолча Ӏамал массахана цунца йолаш, дӀакъасташ яц цо хьаяь йолча Ӏамал. ХӀана аьлча Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, саго дош дӀа ма, лакха волча Дала Къуръан тӀа йоах, саго дош дӀа ма аргдац, из аьтта оагӀора, аьрда оагӀора шин малейкашца из дӀаяздаь ма. Дохьашка массахана из Ӏамал цунца яхилга да, цун фоарта дӀахьоча яхилга да, массахана цунца хургйолаш я из. Цо яь йолча Ӏамал кхычунга дӀагӀоргйолаш яц, цунца хургйолаш я цо хьа мел яь йолча Ӏамал. ТӀаккха цунца хургья из, йоах. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. ТӀаккха къематдийнахьа цун тептараш, цун хинна йолча Ӏамал, цунца хинна йолча Ӏамал, из хьагучайоаккхаргья оаха цунга, йоах. ДӀайоаржаергья оаха из, йоах. ДӀайоаржа а, хьайийлларгья оаха из, йоах, цунна из гучахьа хургйолаш. ТӀаккха аргда цунга: اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Хьай китаб, хьай тептараш Ӏодеша, хӀана деша ховш хинна волчо, деша ховш хинна воацар, деша ховш хинначо Ӏоешаргья из къематдийнахьа. Валлахӏи, деша ца ховш бола нах ба ма бий вайна дукха беце. Валлахӏи, деша ца хой, цо ший Ӏамал Ӏоешаргья, ше даь дола хӀама из ховш хургва из. Лакха волча Дала: اقرأ كتابك, хьай китаб, Ӏа яь йолча Ӏамал, дика а, во а, дер масса долаш дола хӀама. كفى بنفسك اليوم, тахан кхоачам ба хьона, عليك حسيبا, хьо хьайна хьисап деш хилар кхоачам ба хьона. ХӀанз Ӏайхадаргда Ӏа хьайна хьисап. ХӀана масса долаш дола хӀама, ше мел даь долаш дола хӀама дагадоагӀаргда цунна. ХӀана вай дунен чу дицденна цхьадолаш дола хӀама, дика а, во а, цхьадолаш дола хӀама, масса долаш дола хӀама, из дагадоагӀаш хургва из, лакха волча Дала цунна цхьаккха зулам даь а доацаш. Хьай китаб Ӏодеша, аргда цунга. Лакха волча Дала зулам дергдац. Цу тӀехьара лакха волча Дала цунна гучайоаккхаргйолаш Ӏамал из я. ТӀаккха укх ШаӀбан бетта, кхы а цхьаькха цхьа хӀама да укх ШаӀбан бетта, ер ШаӀбан бутт гӀорбоаккхаш. ШоллагӀа дола хӀама малагӀа да, хӀана, ер ШаӀбан бекъалуча хана. ШаӀбан бекъалуча хана Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن الله ليطلع ليلة النصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه إلا لمشرك أو مشاحن. إن الله ليطلع ليلة النصف من شعبان. Ер ШаӀбан бетта ахнахьа кхаьчача хана, хьалхарча бийсанна, лакха вола АллахӀ гучавоал, йоах, ший халкъа. فيغفر لجميع خلقه, масса долча халкъа лакха волча Дала, ше хьа мел кхелла долча халкъа гешт ду, إلا لمشرك ومشاحن, шин сага дӀа мел иккхар. Шиннена гешт дац лакха волча Дала. إلا لمشرك, ширкал деш вола саг, мушрик волча сага гешт дац лакха волча Дала. ХӀана аьлча цун Ӏамал лакха волча Дала къоабалъеш яц, хӀана аьлча АллахӀаца Ӏа ширкал дар, Ӏа хьаеш йола Ӏамал Ӏа ширкал долаш хилча, АллахӀаца новкъост тохаш, хӀана аьлча Ӏа Ӏибадат АллахӀа нийсса кхыча сага Ӏа Ӏибадат деш хуле, е доккха дола ширкал из дале, зӀамагӀа дола ширкал из дале, масала, зӀамагӀа дола ширкал да-кх саго моттийта хӀама дар, рияъ леладар. Кхыдар, цудухьа лакха волча Дала шийца цхьана новкъостий хьа долаш Ӏамал лакха волча Дала из къоабалъеш яц. ШоллагӀа, المشاحن والمشاحن, мушахьин малув? Из ва хьагӀ чуйоалаш вола саг. Нахаца хьагӀ йолаш, ший бусалба вешийца хьагӀ йолаш, цунца дов долаш, из ца везаш волаш вола саг ва из. Шин сага юкъе, масала, эгӀа воагӀаш вола шин сага юкъе, из шиъ талац. Лакха волча Дала гешт дац царна. ХӀана аьлча шоайла эгӀа багӀаш, шоайла гоама болаш, шоашта юкъе хьагӀ йолаш, шоашта юкъе цабезам болаш бола шин вешийна, уж хьатоабенна, уж хьаметтабаьхка, цар шоайла юкъе долаш дола хӀама тоадалца, царна шиннена гешт дац. Из хьадис Албане хьасан да из, йоах. ХӀана аьлча цунна тара долаш, Элчано, صلى الله عليه وسلم, Муслима дийца долаш хьадисагахь, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: تفتح أبواب الجنة يوم الاثنين ويوم الخميس. Ялсмален наӀараш хьайийлла, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, оршот дийнахьеи, ерашта дийнахьеи. فيغفر لكل عبد لا يشرك بالله شيئا. ТӀаккха лакха волча Дала гешт ду, шийца ширкал мел деш мел волча сага гешт ду лакха волча Дала. Ширкал деш волча сага гешт дац, ширкал ца мел дечоа лакха волча Дала гешт ду. ТӀаккха: إلا رجلا كانت بينه وبين أخيه شحناء. Цу къонахчоа гешт дац лакха волча Дала. Масала, цӀена Ӏамал еш ва, ширкал деш вац из, Ӏамал ю цо, ламаз, марха, сагӀа, хӀама ду цо. Цу къонахчоа гешт дац. كان بينه وبين أخيه شحناء. ХӀана аьлча, хьонеи хьа вешийи юкъе, шоана юкъе хьагӀ яле, шоана юкъе эгӀазло яле, шо шоайла эгӀа дагӀе, шо шоайла йистхулаш деце, шо шоайла салам луш деце. فيقال, оал йоах: أنظروا هذين حتى يصطلحا. Ераш ахарна гешт дар юхататта, ераш шоайла талца, ераш шоайла хьаметтабахкалца, ераш шоайла талца ахарна гешт дар тӀехьататта, аьнна, оал йоах Везача Дала. Цудухьа саго шийна лакха волча Дала гешт дар долаш, лакха волча Дала гешт деча наха юкъе из хургволаш, фу де деза цо? Гешт де деза цо. КъинтӀера вала веза, лакха волча Дала гешт дар да цунна. Цудухьа саго, Ӏарбаша оал: الجزاء بجنس العمل. Бекхам хьа яь йолча Ӏамалга хьежжа хургда хьона. Хьа дӀадаьча хӀаманга хьежжа хургба хьона бекхам. Из фу яхилга да? Нагахьа санна Ӏа гешт дой, хьо къинтӀера вале, лакха волча Дала хьона гешт дергда, хьона къахетам бергба. Хьо дӀахиннача тайпара хьоца хьахургва хьона, йоах. ХӀана, хьо дӀахиннача тайпара хьоца хьахургва хьона. АллахӀ хьоца хьахургва хьо дӀахиннача тайпара наха. Нахаца хьо дӀахиннача тайпара. Нагахьа санна хьо гешт деш, къинтӀера воалаш хьо вале, лакха волча АллахӀо эггара чӀоагӀа хьона дешача хана хьона гешт дергда, хьона къахетам бергба. Ну, цхьа лакха волча Дала цхьа чӀоагӀа дакъа денна, цхьа чӀоагӀа иман долаш сага вӀаштӀехьдаргдолаш хӀама да из. Цхьа лакха волча Дала иман денна волаш вола саг, лакха волча Дала, АллахӀ везар денна волча сага цун мара атта вӀаштӀехьдаргдолаш хӀама дац. ХӀана аьлча, العفو, къинтӀера валар, из АллахӀа куц да из. ТӀаккха саго АллахӀа куцаш царна цо иман диллачул тӀехьагӀа, цо АллахӀа куцаш цун довзарца сага иман лакхдоал-кх. Цудухьа нагахьа санна из АллахӀа куц дайза а дайза, цун цо Ӏамал еш хинначул тӀехьагӀа, цун иман совдалар да из, из иман долаш хилар да из. ХӀана аьлча, атта дац сага къинтӀера валар, цунна гешт де, хьо къинтӀера а ваьнна, Ӏа цунгара юха зулам Ӏа хьа ца дехача хана, хьа ца дехе, кхы а чӀоагӀа дар малагӀа да, шоашта юкъе оаш юкъ тоаяр. Масала, къинтӀера ваьннав хьо, цунна хӀама ца оалаш витав Ӏа, ну, цхьабакъда из кхоачам бац. Нагахьа санна лакхагӀа хьо деш дезаш вале, цунца цхьана Ӏа юкъ тоаяр. Масала, Ӏа цунна совгӀат далар, е Ӏа цунца хоза дош алар, е Ӏа цунца хоза Ӏамал Ӏа лелаяр. Просто къинтӀера ваьнна, хьо йист ца хулаш, хьо Ӏер дац. Эггара чӀоагӀа дар малагӀа да, хьо цунна къинтӀера ваьнначул тӀехьагӀа, хьо цунца цхьана Ӏа моттиг тоаяр. Цун юкъ моттиг тоаяр, хӀана аьлча лакха волча Дала Къуръана тӀа мишта йоах: فمن عفا وأصلح فأجره على الله. فمن عفا وأصلح فأجره على الله. فمن عفا, къинтӀера ваьнна, وأصلح, шоашта юкъе юкъ моттиг тоаяь вола саг, йоах, فأجره على الله, цун йоал, из хӀама даь вола сага йоал, из АллахӀа тӀехьа я, йоах лакха волча Дала. Хьажал, саг, лакха волча Дала сага хоржам беннаб. ХӀана аьлча саг къинтӀера валар, ца валар сага ший гӀулакх да из. ХӀана аьлча из мишта да, лакха волча Дала Къуръана тӀа мишта йоах эггара хьалха: والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. Уж шоашта зулам даьчул тӀехьагӀа, шоашта халахетар даьчул тӀехьагӀа, هم ينتصرون, цар шоаш чӀир лехараш ба уж, йоах. ЧӀир лехараш ба, юхадекъараш. ХӀана аьлча шоашта доагӀаш дола хьакъ хьаэцаш бола нах ба уж. КъинтӀера балац уж. Шоашта доагӀаш дола хӀама хьада, йоах цар. Нагахьа хьона зулам даьдий, сай даьча тайпара юхадергда аз, йоах. Нагахьа санна шарӀаца цхьана, шарӀаца Ӏооттадаь дола хӀама. Нагахьа хьона хӀама хьадала дезаш дале, из хӀама хьадалаш мара къинтӀера валац цо. Ну, сона доагӀаш дола хьакъ хьадалац. Из цун бокъо я из. ХӀана аьлча, وجزاء سيئة سيئة مثلها. ХӀана аьлча, лакха волча Дала йоах: وجزاء سيئة سيئة مثلها. ХӀана аьлча, воча хӀаман бекхам, во дар бекхам, цун бекхам ба, из мо долаш дола во хьадар, из ба цун бекхам, йоах. Хьона хьадаьча тайпара хьа хӀама юхадар. Е Ӏа хьадаьча хӀамах цун боагӀача тайпара Ӏа бекхам хьаэцар дунен чу. ТӀаккха цул тӀехьа йоах лакха волча Дала. ТӀаккха цхьаькха Элчано, صلى الله عليه وسلم, хӀана аьлча, зулам даь вола саг, цо дуӀа даьчул тӀехьагӀа, ший зулам даьча сага цо дуӀа даьчул тӀехьагӀа, цун бекхам хулаш да из. ХӀана аьлча, цунна тӀехьа цо дуӀа даьчул тӀехьагӀа, лакха волча Даллеи цунна юкъе бӀаргагу яц, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча, ший зулам даь волча сага цо тӀехьа дуӀа даьчул тӀехьагӀа, цун бекхам луш, цун Ӏазап далар цо дехаш, цо дуӀа даьчул тӀехьагӀа цун дуӀан жоп луш да. Цудухьа из цунна лакха волча Дала енна йолаш йола бокъо я из. Ну, цхьабакъда, из деррига из аьнна даьнначул тӀехьагӀа лакха волча Дала йоах тӀаккха. Цу тӀехьа аятагахь йоах: فمن عفا وأصلح فأجره على الله. къинтӀера ваьнна, юкъмоттиг тоаяь вола саг, فأجره على الله, цун йоал АллахӀа тӀа я. ТӀаккха лакха волча Дала къинтӀера ваьнна, цу хьаьшта юкъмоттиг тоаяь вола саг, цун бекхам леца мел я, цун иштта йоал хургья, иштта маьл хургба цун аьнна, лакха волча Дала хьабелгалдаь дац. ТӀаккха из хьабелгал ца дар, цун бахьан да йоах Ӏаламнаха, из йоал, из чӀоагӀа хилар. Лакхе болчар чӀоагӀа гӀараш ю. Хьал бераш гӀараш ма йий. Новкъарло ю аша. Лакха волча Дала хьабелгалбаь бац цун хургболаш бола бекхам. ХӀана аьлча лакха волча Дала белгал ца беш из битар, из цу бекхам, цун йоал, из йоккха хилар да из йоах чӀоагӀа. Из цун йоал чӀоагӀа йоккха хилар да из йоах. Лакха волча Дала из хьулъяь хилар. ХӀана аьлча хьона из бекхам бер малув, хьона из йоал лур малув, масса долаш дола хӀама хьакхелла, масса долаш дола хӀама карадолаш вола АллахӀ ва хьона. Хьона саго беш тайпара хургбац АллахӀа беш бола бекхам, АллахӀа луш йола йоал. Цунга хьежжа, АллахӀа вазле чӀоагӀа хиларга хьежжа, лакха волча Дала сага луш йола йоал, цун беш бола бекхам цунга хьежжа боккха ба. ТӀаккха йихера Ахьмад бин Хьанбал, رضي الله عنه, раьза хилва цунна, رحمه الله, Дала къахетам болба цох, из цун хинна долаш дола Ӏазап, цун лоаттадаь дола таӀазар, дӀа Къуръан кхеллад яхаш дола фитнат даьннача хана, цун заман чухь, хӀана аьлча цаӀ тӀалатташ хиннав из, Къуръан кхелла дац, АллахӀа къамаьл да из, кхелла хӀама яц из Къуръан. Цу тӀехьа лаьтта-лаьтта из фитнат чӀоагӀа хиннад, лакха волча Дала царна котало а еннай, уж Къуръан кхеллад яхаш болаш бола нах цу заман чухь уж дӀа а баьхаб. Ер могаш воацаш, Ахьмад метта уллаш цхьа наӀара хӀама техар йоах. НаӀара хӀама теха, тӀаккха укхун воӀ дӀаараваьннав, воӀ дӀаараваьнначул тӀехьагӀа малув хьо аьлча, иштта, Ахьмад бин Хьанбал из къинтӀера ваккха венав со. Фу даьд хьона аьлча, цунна шод диттачарех, цунна гӀаж диттачарех ва из, из лаьца воаллача хана. Из лаьца воаллача хана цунна чӀоагӀа шод дитта, чӀоагӀа Ӏазап тийнад цунна. Шод етташ, гӀаж етташ, из шод, гӀаж из йохалца. ТӀаккха иштта ва со аьннад, иштта цунна гӀаж диттача, цунна шод диттачарех ва со, сайна къинтӀера ваккха венав со аьнна. ТӀаккха дӀачуваха воӀо иштта аьлар, иштта яхаш саг ва из. ТӀаккха дӀаала цунга, аьлар йоах, со къинтӀера ваьннав цунна, аз гешт даьд цунна аьнна. ТӀаккха дӀа а ваха, иштта дӀааьлар цо, тӀаккха цецваьлар йоах. ВоӀ иштта атта, цхьа хӀама ца оалаш дӀавахийтар Ӏа из къинтӀера ваьнна. ХӀама дац аьнна. ХӀана шийна иштта чӀоагӀа Ӏазап тийна долаш. ТӀаккха фу да хой хьона, аьлар йоах Ахьмада ший воӀага. Къематдийнахьа лакха волча Дала нах гӀоттабаьчул тӀехьагӀа, наха ший елла йолаш йола йоал дӀа-хьа кхел яьчул тӀехьагӀа, АллахӀа тӀехьа шоай йоал хинна болаш бола нах хьалгӀовтта аьнна аргда йоах къематдийнахьа лакха волча Дала. Цу хана царна лургйолаш йола йоал я ер йоах Ахьмада. ومن عفا, къинтӀера ваьнна вола саг, وأصلح فأجره على الله. Цу хана чӀоагӀа йолаш, йоккха йолаш йола царна йоагӀаш йола йоал лургйолаш лакха волча Дала. ХӀана, сай царех хилар дог доах аз. Сай царех хилар дог доах аз. Дохьа саг къинтӀера валар, сага гешт дар, из бахьан долаш лакха волча Дала леца мел вахийта тарлу из. Из цхьа хӀама бахьан долаш. Саго 40 шера, 30 шера Ӏамал е тарлу, дукха ламаз де, марха, лакха волча Дала цо даь долаш къинош бахьан долаш, цхьа къа бахьан долаш лакха волча Дала цо мел йолаш Ӏамал йоае тарлу. Но цо даь долаш цхьа дика, цо даь долаш цхьа дика, из бахьан долаш лакха волча Дала леца мел вахийта тарлу из. Дукха цунгахьа хьокхамаш да-кх, дукха примераш я-кх Элчан, صلى الله عليه وسلم, хьадисагахьа йиххьера, из хӀама хьоадергда вай ара шийла яле. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дийца долаш дола хьадис, Абу Муса аль-АшӀари, цо ший дезалашка аьннад, иштта цу чӀаьпилга да хьоахаве аьнна. Малув из аьннад, чӀаьпилга да. Из ва аьннад, цхьан заман чухь вахаш, лакха волча Далла Ӏибадат деш, лакха волча Далла гӀулакх деш, 40 шера, 60 шера лакха волча Далла Ӏибадат деш, юстара а ваьнна нахага вахаш саг вар из аьннад, цхьа шахьар чу из Ӏочувеначул тӀехьагӀа, Ӏочувенача хана шийна цхьа хӀама хьаэца аьнна, цига Ӏеха а ваьнна, къа дир цо йоах. Къа а даь, ший из къа дара дехке а ваьнна, даггара лакха волча Даьлагара дехаш, иштта дӀавахар из йоах, дӀаводаш нах байра цунна йоах, Ӏохайша багӀаш. Ӏохайша багӀаш миска нах байра цунна йоах, царех дӀакхийттар из йоах. Царех дӀакхийтта, царца вагӀаш, тӀаккха царна яа хӀама кхухьаш, царна чӀаьпилг кхухьаш цхьа ваьхий саг вар. ТӀаккха уж ялх саг хиннав, цу хьара ялх сагаца чӀаьпилг хьадахьаш хиннад цо. ТӀаккха ераш бохам вий, хӀанз хьавена вола цо укхо ялх чӀаьпилг дӀа-хьа кхессад, тӀаккха укхунна кхаьчад чӀаьпилг, тӀаккха цаӀ вусав чӀаьпилг ца кхоачаш. ТӀаккха сона кхаьчадац аьннад вокхо. Хьаденар ялх мамаш, ер царех дӀакхийтта ворхӀлагӀа вар вокхунна хайнадац. Сона кхаьчадац аьннад цхьанне чӀаьпилг. Кхаьча дийца аьнна, ахьа ер да хьона аьнна, укхо дӀаденнад цунна чӀаьпилг. И дӀаденначул тӀехьагӀа лакха волча Дала кхы яле духьалкхийтар из йоах, лакха волча Дала дӀаийцар из йоах. ТӀаккха лакха волча Дала цун бекхамаш цо 40 шера даь долаш дола Ӏибадат, цо даь долаш дола къин кхоачам болаш дацар из йоах, цо даь долаш дола Ӏамал яйр цунна йоах, цхьа къа бахьан долаш. Ну, цхьабакъда, из масса долаш дола хӀама дӀадоаккхаш, цо из дӀаденна долаш дола чӀаьпилг бахьан долаш кӀалхарваьлар из йоах. Из дӀаденна долаш чӀаьпилг бахьан долаш. Цудухьа саго кӀезига мара хӀама хила йиш я, лакха волча Дала из бахьан долаш цунна гешт деш. Лакха волча Дала гешт даьчарех долда вай, лакха волча Дала вай Ӏамал тоайойла, лакха волча Дала вай маьрша долаш, бусалба нах маьрша болаш марха бутт хьатӀабоагӀалба вайна. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.